Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu athu a tsiku la lero akutitengera ku mbindikiro wa tiyankhule na Ambuye umene unachitikira ku Montfort Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Kodi dzina lako ndani? Mwakumbukira mawu amene aja? Ndi mawu oyamba amene akuchokera m'buku la Genesis mutu wa 32 ndi 23 kulekeza 33. Ndipo salimo yathu ya tsiku la lero pa 11 July Lachiwiri la Mulungu wa 14 pamenenso tikulemekeza Benedict the Abbot ndiye kuti kumponera uko kuli Chaka ndi salimo namba 17. Inu Mulungu nkulungama kwanga ndidzaona nkhope yanu. Titha kuiona nkhope ya Mulungu pokhapokha pamene tiyesetsa kukhala anthu olungama ndi nkhope imene Jacobo akuiona tsiku la lero. Ndipo mawu a mumthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyu oyera mutu wa 9 ndime ya 32 kulekeza 38. Kodi dzina lako ndiwe ndani? Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi ECM. Ambuye akhale nanu. Mawu a mumthenga wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 9 ndime ya 32 kulekeza 38. Pa nthawi yomweyo anthu ena adabwera kwa Yesu ndi munthu osatha kuyankhula chifukwa chogwidwa ndi mzimu woyipa. Yesu adatulutsa mzimu woyipawo, munthu uja adayamba kuyankhula. Apo anthu onse adazizwa nati, ngakhale nkale lonse Aisraeli sadazione zotere. Koma Afarisi adati, ameneyu amatulutsa mizimu yoyipa ndi mphamvu zompatsa mfumu ya mizimu yoyipa ija. Yesu adayendera mizinda ndi midzi yonse, adankanaphunzitsa nyumba zawo za mapemphero, nkumalalika mthenga wabwino onena za ufumu wakumwamba, ndiponso ankachiritsa nthenda zonse za anthu ndi zofoka zawo za mthupi. Pamene adaona makamu a anthu adamvera chifundo, chifukwa iwo analolema ndovutika ngati nkhosa zopanda m'busa. Tsono adawuza ophunzira ake kuti dzinthu zochulukadi achepanda antchito. N'chifukwa chake mupemphe mwini dzinthu kuti atume antchito katuta dzinthu zakedzo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Kumvetsera mmene ndimawerengamo mwina kumapeto kumaseka kuti bambo tumukonjeza kuti dzinthu nzambiri achepanda antchito. Pemphani mwini dzinthu. Ambuye angotionetsa kuti chilichonse chachauta chimatheka tikampempha iye mwini. Koma tikupitiriza kuona buku la Genesis limene taliona masabata awiri anayi ndipo timaliza loweruka likubwera. Monga ndanena poyamba, mawu athu amene taona tsiku la lero ndi mbindikiro amene dachita mwezi wa March, uno ndi mwezi wa July, ndi kuti pangopita miyezi 3 pakatipa. Mbindikiro amene nali nawo atiyankhule na Ambuye ku Blantyre. Timadzifunsafunso onena kuti kodi dzina lako ndani? Ndipo tinkayankha funso limeneli potengera mawu oyamba amene tawerenga tsiku la lero. Jacobo wafika tsopano kwa nkolo wake ku Harani kuja, wakhala wakwatira monga mmene zidakhalira, wakhazikika chuma ali nacho. Koma monga anenera akulu, kwanu mthengo mdala kanjoka. Kamtima kena kamamuuzabe kuti kamadala ali bwanji, kabala ali bwanji, kumudzi kuli bwanji. So inayenera ikwane nthawi ndithu yoti abwerere. Mosapeneka konse mantha ndikakumana bwanji ndi mchimwene uja ndambera madalitso. Akandilandira. Kale-kaleni akupeza njira kuti ndiyambepo ulendo. Munthu amene akufuna zinthu zisinthe m'moyo mwake ndi munthu amene amayenera ayambe kusinthako. Jacobo sadangokhala kuti ndiye nditani ndikumangosowa mtendere ndikumangokwera BP pamene paja. Ayi, adapeza njira monga anachitira mwana olowerera uja. Anena kuti basi ndinyamuka ndikubwerera kwa bambo anga. Ananena kuti ndinyamuka ndibwerera. So akutsogoza katundu yese, akutsogoza adzakazi, akutsogoza akazi ake, akutsogoza ana ake. Ndipo tinkatero mu mbindikiro uja kuti
The first step toward change in life, tiphunzire kukhala ndi nthawi patokha. Mulungu amatiyeretsa, Mulungu amatiyankhula kawirikawiri osati mchigulugulu. Mukumbukire mzimayi ogwidwa mchigololo uja anayamba kumuyankhula anthu onse aja atapita, iwe anthu aja ali kuti palibe ndi mmodzi yemwe. Inenso sindikukutsutsa. Tikumbukire munthu amene anabadwa osaona, Ambuyesu atakanda doti anamtulutsira panja pamudzi nkumene amakanchiritsira. Mulungu amafuna zitipanga treat tili patokha. Learn to find time yokhala pay mutanyamula korona wanu, mukudutsa kakudimba, kamukupita kuvuni wanu, kamukuyenda mphepete mwanse, nkumalingalira za moyo wanu. That's the only time imene timamva liwu la chilimbikitso, liwu la chidzudzulo. Kachiwiri tikumva kuti nde usiku umenewo atakhala yekha kudabwera munthu amene analimbana naye. Atalimbana choncho, Jacob samagonja, munthu jakulimbana naye. Jacob anali ndi determination. Atalimbana naye munthu jataona kuti sakugonja amene anali njero wa Mulungu. Timamva kuti adammenya nyung'unyu nkuguluka pompo. Mulungu amatikonda, koma chifukwa chotikonda amatikodola njira zosiyana-siyana. Nthawi zina sitimapanga respond, nde Mulungu amatithyola nyung'unyu, amatimenya nyung'unyu kuti tipeze polekera, kuti timuzindikire iye. Jacob atangomenya nyung'unyu basa adagonjera pompo. Inu ndine mwina nthawi yakwana yoti enafe tudikira Mulungu atimenye nyung'unyu. Zibwana tikupangazi idzakwana nthawi yoti tidzaleka but in a hard way. Galimoto timendetsa matamwayi tidzasiya but in a hard way. Akazi athu timazuza kumamenya makofi, kumamenya mambama, tidzasiya in a hard way atatifera. Muli kumaula kuja mukupanga regret kuti koma chinandilowa ndi chana amwene inde anthu achotsedwapo ntchito chifukwa cha chocholedwa nyung'unyu. Azawa akwauza inu galimoto ya kampani osamamwera mowa, osamanyamulira njerwa, iwo osamasinda. Inu nduna umene mulipo chonde musagwiritse ntchito mphamvu molakwika kuti muzilamula zinthu zimadzasintha ndi perete. Ali ndine minister, ineyo ndine minister. Ndeyimazakwana nthawi kumathyoka nyung'unyu boma litasintha. Okomangova kuti it has pleased His Excellency cabinet itasintha. Nkhani zija nkukutembenukira akuthyola nyung'unyu. The point is tisadikire kuthyoledwa nyung'unyu ngati Jacob. Patokha tizimva mawu a Mulungu ndi kumasintha. The third thing that we can think of ndemo ngati kufusira dzina lako ndani. Jacob akutchula ine dzina langa ndine Jacob. Ndi dzina limene amagwiritsa ntchito nthawi imene amaba madalitso. In other words akunena kuti ndine wakuba, ndine olephera, amwe cheater, amwe conman. Only when pamene taulula kufoka kwathu, kulephera kwathu, mtima wathu kuti ndili monga mmene ndililimo, ndi mmene Mulungu amatipatsa dzina lina, dzina latsopano. Dzina lako tsopano ndiwe Jacob. Maphunziro ena awiri onjezera ndi chani? Choyambirira, chikhululukiro cha Mulungu ndi chimene chimatipatsa mtendere. Only God's forgiveness offers us true peace. Jacob atapanga zonse zija atachezerana ndi Mulungu, finally ndi mmene anali pa mtendere obwerera kwawo. Chachiwiri, we need perseverance in seeking the Lord. Mosapeneka konse, Jacob, he was refusing to give up. Atazindikira kuti uyu ndi njero wa Mulungu, uyu ndi Mulungu. Jacob ananena ine ndesi ndikusiyana, ndi anamugwira munthu jakatanditaye nekwati. Jacob anamugwira kunkakamira. Yes, we need perseverance in seeking God until God blesses us. Of course, the consequences were huge. Chifukwa chosagonja, kusagonja kukuyimirira kukula mtima, kuyimirira mwano, our pride and arrogance, the consequences were huge. If amene timakhala onyada, atamo akudzimva kukana kusintha, zotsatira zake zimakhala zowawa. Komano, it's better tilandire zowawa, tili ndi mdalitso wa Mulungu. Jacob akutholedwa nyung'unyu, koma Mulungu akumudalitsa. Tilolere titachoka kati chokamano, kati tani, timva zowawa zotani, but in the end, we should have God's blessing. Ambuyesu akutikodola lero, tidziwe dzina langa, tidziwe machimo athu, tidziwe zolephera zathu, tidziwe kufoka kwathu, tikamuza, there and then, tiphunzire kubwerera kwa iye. Nchifukwa tikumva muthenga wabwino, Ambuyesu akutulutsa mzimu wa munthu amene anali ndi chinzimu chomuyipitsa. Koma zotsatira zake anthu akunena kuti chani? Ameneyo afarisi makamaka. Ameneyo ndi akupanga zimenezi ndi mphamvu ya chinzimu choyipitsa anthu chija. Ambuyesu sakuyankha. He is not wasting time answering critics. Kuti iwe unena chani? Inetu ndine mwana wa Atate, inetu kuthambo kudaveka mawu kuti muzindikonda. Ambuyesu is just working, is just doing zimene anabwerera.
amanena kuti kukuwa kwa agalu sikulepheretsa njovu kumwa madzi. Keep moving. Mukadzamva anthu akukambirani zoyipa mudzadziwe kuti you have something unique. Mukadzamva anthu akukujedani kandi ndinu ansembe anzanga, aya bambo amene acha ndoyerekedwa, aya bambo amene acha amadzimvanso ngati cha inde mwawo munthu zimawawa, but keep moving, you have something unique. Mukadzamva anthu sakukamba chilichonse cha inu, you are just flat, mudzadzidereso nkhawa. Of course in the end unziona kuti kwalemerera ndikuti anthu akamandikambira zoyipa nkuona kuti wekha umachitodziwa kuti izizi is something ndonyada iwedi nkumadziwa kuti ndonyada change. Koma ngati ukudziwa kuti akukambira zoyipa chifukwa because of the goodness that you are doing, don't you worry, keep moving, keep doing things. Ambuyesu sanataye nthawi yawo kuyang'ana kuti anthu akukamba zotani za ine. Titalidziwa dzina lathu kuti dzina lathu ndani, machimo athu ndi woti, kulephera kwathu ndi koti. Timpempha Ambuye tsiku la lero kuti sindikusiyani mpaka mundidalitse. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.